Kita jaga Sabah. Satu gerakan atau movement yang menyatu padukan rakyat Sabah tidak kira usia, agama serta bangsa. Ya, KJS Podcast memberi fokus kepada knowledge-based lifestyle dengan penerapan informasi strategik secara santai terhadap rasa cinta kita kepada Sabah, negeri kesayangan semua. Ayo kenali kami di seluruh sosial media kami hari ini, hari esok dan selamanya. Kita jaga Sabah. Sabah ini rumah kita, mari semua maju sangka. Bersama kita terus maju. Kita jaga Sabah dari laut biru hingga ke puncak Kinabalu. Kita jaga Sabah, kita bangkit, ayo bangkit. Ayo semua tak kira Sabah, bersatu hati Sabah kita jaga. Ini rumah kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ricardo. Saya Kenny. Bertemu kita di episod yang terbaru dan terkini, yang mana setiap minggu kita keluar satu episod dan satu segmen yang dipanggil kita Jaga Sabah. Dan jangan berhenti tengok segmen inilah. Ya, Banyak nih. Kalau kau starting dari nombor 1, mungkin kami sudah episod 20. Saya ingat kau tadi jangan berhenti untuk jaga Sabah. Itu mestilah kan. Yalah, jangan berhenti tengok supaya jaga Sabah. Oh, I see, man. Tidak sebenarnya tengok ini saja boleh jaga Sabah. Ini antara salah satu cara kami lah untuk sampaikan. Betul. Dan of course untuk mengetahui tentang cara kita menjaga Sabah, kita perlu ada knowledge yang penting. Betul. Dan hari ini kita akan dapat knowledge yang lain lagi. Ya, minggu lalu kita ada sejarawan. Dan kali ini pula bagaimana sejarah itu dibukukan. Right? Betul. Betul. Dan aku mau cerita sikit lah sebelum kita cerita dengan guest kita ni. Macam mana aku kalau kau sumber info, okay, jangan cerita ChatGPT dulu lah. Okay. Jangan cerita pasal AI and stuff Okay. What is your sumber dulu apa sumber kau dulu kalau untuk knowledge ni? I'll have to say memang perpustakaan. Okay. Selain untuk kau dating, selain untuk okay. Saya tidak pernah dating di sama lah. Saya Okay, respect tempat tu. Betul sama lah. I'm not joking even. Tapi banyak orang kenal tuk kan. Ya, itulah. Saya kawan-kawan semua. Asal saya fikir mesti bapa saya ikut, mama saya ikut dulu. For me lah, I went to the library when I was in year 4, I think. Okay. My mom yang bawa selalu. Alright, yeah. So saya pergi sana. Mesti parents, right? Mesti parents. It's my mom in this case lah. Jadi saya kenal banyak novel yang kau tahu yang boleh jump stories ni. Yes. Kau baca sini, okay, go to page 24. Okay. Sama encyclopedia lah. And all the DIY stuff. Which is my primary source of information. Memang library. So where's that? In Beaufort? Beaufort kan? Yes. You grew up there, right? Ya, tingkat 4. Saya ingat lagi, lift dia selalu rosak. Jadi kau naik tangga. Yeah. So is the library still there atau tingkat 4? Dia sudah ada bangunan baru yang memang cantik. Wow. I've been there 3 times. It's awesome. So beside that, kita grew up juga in Kota Mardu. Yeah, I'm like myself from Kota Mardu. Where's the library in Kota Mardu, Ken? It is in WTK. Okay. Di tingkat atas. Kira kau tahu juga Kau lah. tahu kenapa saya tahu? Okay. Sebab masa tu Dating, tiada karan. Oh. Tiada karan. Saya cari aircon. Tengok mana ada aircon free ni. Saya tidak mau beli apa-apa. Oh, perpustakaan. Ada plus ini. Naik. Boleh tahan no? It's been there ever since. No new building lah. Dan itulah saya mau cakap sama Dato' Ajiji ni. Buat satu building baru lah di Kota Mardu. Kan? Knowledge ni tiada penghujung dia, tiada limit dia. Lifelong learning. Yeah, University of Life. And to know knowledge ni dulu-dulu ataupun ambil until now lah. It's banyak kita tanya, kita guess, are you a book person ataupun are you a phone person lah, to be frank. And banyak akan go for books. Dan physical book ni to be for me it's very sentimental and it's very macam mana kau tanda, kau lipat, you know, like macam bila kau baca banyak buku, bila kau start kau tahu sudah di mana kau last tinggal. Dan kau boleh reminisce balik the books yang kau sambung bah. Yes. Sedangkan kau baca in middle ada buku lain juga kau baca, right? Betul. And the smell of the book. Oh yeah, definitely. Because okay, sebelum kita start, for example, like a comic book lah. For a comic book, it's a book, right? For example, I read Dragon Ball lah last time kan. Okay. So saya pergi beli lah yang online punya PDF. It doesn't, it's not the same. Tidak syok. Ya, dah syok kan? Look. Saya
dapat tu PDF, saya simpan di laptop. Saya baca macam apa ni ya? Saya simpan di iPad pun. Macam book kan? Ya. Tengok apa ni ya? Cannot kan? Cannot. Dia mesti mau buku. I don't know why, but kita tanyalah sama orang dia. But anyway, hari please welcome to the studio. Saya pun agak gugup juga sebenarnya because dia the pengarah of the Perpustakaan Negeri Sabah. How on earth we got him? I don't know, man. You did it. Oh yeah, we did it. I credit it. From the bengkel, by the way. Yes. So kita bersama dengan Mr. Georgie Ching Yao, pengarah Perpustakaan Negeri Sabah. Welcome to Kinabalu Podcast. Welcome to Kita Jaga Sabah, tuan. Ya, terima kasih. Panjang intro kami, kan? Because nostalgia lah. Ya. Kalau perpustakaan ni. Betul. Kami intro begitu supaya kita cool down betul. Ya. Ya, intro dia pun boleh cool down lah. Kita kenal-kenal dulu George ni. Can we call you Mr. George? Ya, boleh. Okay. So George punya background in library itself lah. Yeah. You from where, by the way? Saya dari Papar. Saya membesar di Papar dan mengambil degree dalam Information and Library Science di Loughborough University di UK. Wow. Okay. So saya graduate in 1993. Kau ada sudah kah? Ken? Saya Saya ada sudah. Saya umur 3 tahun masa tu. Wah, sudah graduate nanti kau baru 3 tahun lah kan. Ya. Tapi kenapa kau macam sama? Saya physical kau. Itu soalan yang banyak saya akan tanya. Okay. Oh, No, very young. You look very young. Yeah. You don't Yeah. mind how old are you, Mr. Yeah. George? Saya sudah 58. 58. No way. No way. No way. Boleh saya kasih tengok guys. Flan. I need the microphone to be closer. Yeah. Yeah. So Mr. George, you've been in the scene for like more over than what 30 over years? 31 years lah. 31 years. So you took your degree. In library information and library science. How on earth does it goes there? Memang minat atau macam mana? Waktu di sekolah saya pernah jadi librarian, Oh. tapi tidak pernah terfikir untuk akan kerja di library lah masa okay. itu. Bukan cinta pertama. Bukan. Waktu itu saya tinggal di asrama dan saya jadi librarian supaya saya boleh pegang kunci library untuk pergi study. Okay, untuk pergi study. Dan tidak pernah fikir untuk jadi librarian lah. Okay. Tapi bila saya kerja sebelum saya pergi study, saya pernah kerja di Jabatan Perikanan. Okay. Selama 1 tahun. Tapi ikan tu dah dapat baca. Bukan. Saya apply course yang related to perikanan. Tapi kebetulan beasiswa kerja negeri Sabah tidak recognize itu course. Oh, I see. So coincidentally saya ada apply ni library science. Okay. Okay. Dalam itu selection lah. Ada kan kena pilih 1, 2, 3. Baik. Apa? Saya kasih masuk library science, librarian. Jadi itu course yang pertama kena reject. Jadi saya tidak mau kehilangan saya punya scholarship. Saya kasih beritahu orang ini. Kamu ada take this lah. Iya. Okay. Ni library in degree in library boleh kan ni saya bilang. Kamu suka dia bilang. Saya pun tidak mau kehilangan karena Scholarship. karena forfeited saya punya Betul. scholarship nanti. Betul. Susah lagi mau cari itu apa kan. Jadi saya pergi sialah. On sajalah. On saja. Oh. Then Tapi belajar memanglah kalau banyak knowledge, interest itu meningkat lah. betul. Apa yang kita belajar sana banyak yang interesting juga. So kebetulan tahun itu kan banyak new building coming up. Government waktu itu kasih buat banyak new building, cawangan-cawangan library. Cawangan di Tawau, Sandakan, Keningau, semua coming up at the one time. Okay. So, dorang perlu professional librarian untuk Menjaga. Ialah To handle it lah. handle to library. To manage lah. Ya, dan selepas saya graduate waktu itu, Terus. placement saya waktu itu di Pustakaan Tawau. Tawau. Oh, Yeah. oh, I see. So, Jauh.
Kalau kamu pernah pergi perpustakaan Saya tahu pernah. sekarang dia besar. besar dan cantik. Jadi, ya, dan dia perlukan profesional lah waktu itu. Jadi sana saya ditempatkan. That was one of the building yang baru-baru yang kena buat untuk khas untuk perpustakaan. Antaranya ada di Tawau masa itu, right? Iya. I see. Ada 4 kah yang serentak waktu itu. Tawau, Mhm. Keningau, Sandakan, dan Penampang. Dan tiada Kota Marudu. Kota Marudu masih lagi di WTK. Ya, tapi sekarang Kota Marudu sudah approve. Okay. So Akan mungkin ada. dia punya groundbreaking dia mungkin in few months lah. Wah, yes. Ini kita mau tahu. Okay. Dan dia punya location sangat dekat dengan pejabat pos. Kalau kamu tahu pejabat Yes, pos, yes, of course. just next to pejabat Oh, pos. itu yang ruang kosong tuh. Belakang mini mewah. Oh, nice. Penerangan, dekat penerangan sana. dekat penerangan depan dia. Wow. So that will be the new building of Kota Marudu lah. I'm genuinely excited. How long does it gonna take? The The Building building lah. in the Process. building of the depends building. on Contractor. the contractor lah. Tapi dalam Dia setahun punya- mungkin. dia punya, maybe one in yalah lebih Setahun, kurang 2 gitu. tahun gitu 1 lah. tahun 2 tahun lah. Tapi mau pensiun sudah. Itu ada orang lain lagi ganti. Tapi masih muda wah. Teruskan saja wah selagi boleh. Tembak saja. So Okay. Kota Marudu punya building cost about 7.5 million punya building. Wow. Congratulations. Yeah. Ini funding dari Sabah ni kan? Perpustakaan negeri Sabah kan? Lah. Wow, amazing. Wow. Berapa tingkat? 2 tingkat saja. Oh, Berarti? tapi besar. Besar. Ya. Ya, kau kenapa tapi kau mau berapa tingkat? Tadi kau bilang lift rosak di Beaufort. Semua 3. Itu lain. Oh, okay. Itu bangunan tabung haji. Oh, yang lama. So Tuan George, then your history starting berapa lama di Tawau waktu itu bertugas? Saya 5 tahun lebih lah. Okay. So saya dipindahkan ke Papar sebab ada new building di Papar. Okay. So macam saya balik kampung lah waktu itu. Okay. Wah, nice. Kampung memang asal Papar lah. Kampung memang asal Papar. Wow, amazing. Dan lama di Papar. Dan memang lahir di Papar. Okay. Dan tugas di Papar lebih kurang 15 ke 16 tahun lah. Wah, lama. Lama. Wow. Ya. Saya pikir ada bangunan baru lagi, pindah lagi. Enggak. So, Macam Prasmi pula. Jadi saya balik PHQ di Ibu Pejabat 2016. 2016 until now lah. Ya. Dan saya punya senior waktu itu lama yang akan berpensiun, jadi kami disuruh ganti lah. Mengisi slot lah. I see. So, your job scope as a pengarah Perpustakaan Negeri Sabah ni, how it go by the way? Apa your job scope? Kami di perpustakaan kami mempunyai 14 bahagian. Okay. Dari segi pentadbiran, keuangan, pembangunan koleksi, cataloging, bagian rangkaian perpustakaan. Bagian rangkaian perpustakaan ini adalah khas untuk menjaga cawangan-cawangan perpustakaan di seluruh Sabah. So, dorang yang akan handle itu ataupun oversee itu perkhidmatan di cawangan-cawangan di seluruh Sabah lah. Wow. Dan bahagian korporat macam yang di head oleh Puan Antonia. Okay. Penyerah simpanan negeri ada 14 Bahagian lah. total lah. Wow. So you have to handle all the 14 bahagian. Yeah. Amazing. Susah kah? So setiap ketua bahagian tu ada dia punya ketua-ketua bahagian lah, dan always meeting dengan dorang Okay. untuk menyelesaikan masalah-masalah yang kalau ada yang coming up, Okay. rise up. Let me just ask you, how many staff we have all over Sabah ni? Library. Kalau campur dengan kaki tangan PSH ini adalah pekerja sambilan harian ya. Okay. Yang belum lagi permanent staff, Okay. lebih kurang hampir 500 orang. Ramai. That's big. Ya. In Sabah. Yang tetap 300 lebih Oh. orang. Yang PSS? PSS lebih kurang 100 lebih orang lah. Okay, 500 lebih lah, lebih kurang gitu. Dah Hampir 500 orang lah. On and off sebab ada yang akan berpensiun, kita ambil orang baru ganti. I see. Okay. Tapi ya. I would like to know
the hierarchy ataupun the government punya system, since ini perpustakaan negeri Sabah, right? So it's under the Sabah punya government, is it? Ya. Okay. Do we have perpustakaan negara Malaysia? Ya, kita ada. So adakah ini anda perpustakaan negara Malaysia tidak, ataupun tidak? kita- Ni? Tidak kan? Kita bukan Pustakaan Negara Malaysia di Kerajaan Persekutuan. Oh begitu. Oh ingatkan diorang atur ataupun diorang serah kepada government. Kita di bawah kerajaan negeri. Dan Baik, kita baik. ada perpustakaan negeri ini telah di-enactment kan untuk sebagai penjakuasa I see. jabatan perpustakaan ini untuk Negeri itu, lokal. Autonomi lah. ya Oh. Bergerak sendiri. Begitu Ya. pula kan? That's why kita perpustakaan tidak negeri Sabah. tapi certain part kita kerjasama juga dengan perpustakaan negara lah. Dan untuk pengetahuan di Sabah ini pun ada perpustakaan desa yang ditubuhkan oleh perpustakaan negara. Oh begitu. Ya, ada 51 buah perpustakaan desa Okay. di Sabah ini yang di bawah perpustakaan negara. Negara. Oh begitu. So di-manage oleh Oleh perpustakaan perpustakaan negara. negara. Kamu tidak masuk campur itu? Kami dibagi fund juga untuk Support. membantu macam pengurusan-pengurusan yang minor lah. Okay. Macam kalau ada kerusakan-kerusakan kecil di bangunan itu, kami membantu mereka untuk membuat perbaikan. Mana boleh begitu tuan? Itu funding dari kerajaan negeri Sabah. Bukan, itu Funding dari federal lah. Kamu handle lah. Ya. I see. Okay. Interesting to know. Dan untuk Interesting. pengetahuan juga di pustakaan negeri juga mempunyai pustakaan desa sendiri juga. Kami mempunyai sebanyak 74 buah. Lagi banyak dari pusat negara. Iya. Kenapa dia macam separate lah, like that lah? Itu kita Serahkan kepada kerajaan. Kesalahan kepada kerajaan. Okay, Ya, understood. kalau saya just be one lah. Kasih saja autonomi kepada Ya. perpustakaan negeri Sabah. Itu kita mau kena kuat lah kita punya yang kita punya bos di sini Bos. untuk fight untuk itu. Fight, ya. Kasih satu je lah. Ya. Kan? Kita boleh boleh fight untuk ini. Yeah, but I think kalau kasih under is it okay? Which is better? The perpustakaan ini dihandle oleh federal ataupun dihandle oleh kerajaan negeri Sabah? Kerajaan negeri Sabah Lagi better paling lah. bagus. Kita autonomi. I mean Yeah. kita tahu kita punya culture, subculture kita di Yeah. sini kan. Yeah. Talking. We're good? Okay. We're gonna take a short break. Kita akan cerita pasal saya mau cerita pasal the readers punya, orang bilang culture, reading culture di Sabah ni dengan Tuan George selepas ini. Jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini. Sabah ini rumah kita, mari semua baca sangka. Baik, kembali pula. Selamat kembali digabungkan menjadi sembali. Selamat kembali ke part yang kedua. Kita masih lagi bersama dengan Tuan George, iaitu pengarah perpustakaan negeri Sabah. Selamat kembali Tuan George. Ya, Sudah minum terima tadi? kasih. Sudah membasahkan tekak kah? Sudah. Tuan saya mau tanya, Tuan pergi gym kah ataupun pergi jogging kah apa? Adalah sebab saya punya rumah di atas, di bawah ada gym. Okey. Jadi pergi Angkat-angkat lah. kalau perlu lah. Oh, in this age begini 58 Yeah, I wish I'm like him lah nanti. Kan? you will. I wish. 43 sudah macam apa ni? Oh, 43, 35. Tapi You're looking good. You're looking Ya, good. you're looking good. Tapi itulah untuk dapat itu mesti mau ada knowledge juga. Jadi kalau mau knowledge, pergilah library. Dan bacalah bagian health. Betul. Right. Ada bagian health kan di library? Semua ada. Semua ada. Semuanya ada. Apa saja dalam kehidupan kita ini semua ada di library. Itu Ya, dia. betul. Semua terbuku dan tertulis lah. Ya. Tuan, memegang jawatan sebagai pengarah perpustakaan negeri Sabah, menghandle banyak bahagian dan juga tadi kita ada cerita pasal facilities iaitu perpustakaan macam di Kota Marudu akan ada sudah beberapa bulan ini akan ada groundbreaking. Wow, sangat amazing. Yeah, man. Congratulations. Congratulations to Perpustakaan Negeri Sabah yang mana melihat kapasiti penduduk yang agak ramai di sana berbanding kapasiti yang tidak berapa banyak, tapi ada perpustakaan besar pula kan. Itulah. Ya. Mana tu? Contohnya macam Kota Marudu sudah ada. Di Toran ada sudah Tuan? Belum. Tuaran belum. Belum. Oh. Kenapa? Dia masih menyewa di bangunan milik majlis daerah.
Ini tidak boleh sebab dia kawasan Dato' Haji Ji. Ya. Jadi kalau ada pesanan untuk Dato' Haji Ji, apa tuan mau pesan sama dia? Dapatkan apa? Sebenarnya sudah saya approach, sudah bercakap dengan dia dulu masa kami buat courtesy call. Okey. Mantan pengarah saya dulu lah. Okey. Dan saya Timbalan ada semasa ikut, itu. ya. Dan ada suarakan tentang bangunan baru untuk Tuaran. Okey. Tapi masalah dia pula kami mencari tapak yang kami belum dapat tapak yang sesuai, Okey. yang strategik dan tempat yang selamat lah, Okey. strategik dan Senang diakses lah. senang diakses dan nanti supaya itu bangunan tidak jadi Gajah Putih. Kalau sangat tempat mendalam. salah pilih tempat, Ya. nanti itu bangunan jadi Gajah Putih. Sebab ada sudah pengalaman kami sebelum ni. Oh begitu. Orang tidak datang lah maksudnya. Jauh daripada Okey. orang dan Rogon yang akses- datang. ada juga lah, tapi tidak karena utilize maximum. I see. So jangan risau. Dato' Haji Ji, CM of Sabah kasih buat satu di Tuaran, diorang perlu kawasan. So diorang perlu kawasan Dato' Haji Ji. Jadi Perpustakaan Negeri Sabah perlu kawasan di sana untuk membina satu perpustakaan khas untuk Tuaran. You must do it, okay? Must do it. Carilah tapak secepat yang mungkin. Ya, Saya akan datang. Sebab Saya akan datang. knowledge ini sangat perlu dan sangat penting. Betul. Talking about buku-buku pula, saya sangat berminat ni pasal buku-buku. Dari mana ni perpustakaan dapat buku ni banyak-banyak ni? Yeah, actually it's a good question kan. Kita ada bahagian pembangunan koleksi. Okay. Oh. Dulu dipanggil acquisition ni. Okey. Kalau time Ya. orang putih dulu. Ya, acquisition. Pembangunan koleksi. Jadi bahagian inilah yang bertanggungjawab untuk mendapatkan koleksi-koleksi terbaru untuk perpustakaan. Dan perolehan koleksi ini adalah centralized di Ibu Pejabat. Oh, okay. Jadi pembelian buku ni melalui tender lah. Okey. Dan bila kontraktor tu ada kontraktor tu yang berjaya dapat kontrak dengan perpustakaan, mereka akan beli buku tu berdasarkan daripada khidmat nasihat daripada pegawai perpustakaan juga. Oh begitu. Mana satu buku yang Perlu dibeli. Okey. Jadi kontraktor itu hanya membeli dan Supply lah. supply. Soalan saya pula, macam mana dia punya thinking process dia, macam which book Ada mau data, beli. ada data analisis Data. lah pada orang. Memang ada data analisis. Bergantung kepada kawasan tu. Misalkan macam di Sandakan, waktu bangunan itu perpustakaan Sandakan bermula, pengguna dia ramai orang Cina. Jadi Okey. koleksi dia pun memang banyak Chinese. Chinese punya books. Tuan saya tanya di Kota Marudu apa paling banyak orang acquire sana? So di Kota Marudu general lah. Okey. Tapi Chinese kurang. Okey, ya, begitu. memang Malay banyak lah. Di mana kawasan yang minta banyak buku-buku bahagian politik adakah? KK? Tidak ada spesifik Oh, macam tidak begitu. spesifik itu. Oh, I Tapi see. kami memang ada collection apa saja jenis buku di setiap cawangan tu. Oh, amazing. Ya. Dulu kau pergi bahagian mana, Ken? Kalau kau pergi perpustakaan? Saya selalu pergi bahagian children dulu lah. Yalah. Non-fiction and fiction. Okey. Kalau non-fiction saya lebih pada no. That's the two. Okay. Lepas tu kalau bahagian encyclopedia semua tu dia non-fiction kan? Ya. Yeah. So Itu- itu dua saja. Sama lah. Saya suka pergi yang space. Hui. Space saya intrik berapa besar ni space. Which explain your shirt lah. Ya, kan? I supposed to be a NASA punya astronaut lah. I see. So these books kena tender, dia buka ramai penender atau ramai supplier ataupun satu saja yang kita bagi dia tulis dia akan sediakan. Kita sediakan, kita punya banyak supplier. Okay. kategori of books. I see. Kategori English, Okay. Malay, Chinese, dan ada lagi kategori subkategori dia lah. Dan setiap kategori itu kami iklankan ikut kategori itu dan kontrak itu akan masuk based on that kategori lah. Okay. I see. Jadi Ramai lah, ada ramai lah Iya. supply. Okay.
Saya mau tanya pasal peminjaman buku ya. Oh, Dulu ada pinjam bawa kad kan, pas tu Ya. chop, pas tu kasih balik 1 minggu saya boleh chop. Kalau mau Ya. sambung mau kasih renew. Ya. Ya. Sekarang masih lagi Masih kah? begitu kah? Masih. Masih terikat lah. Dan masih ada orang nak kasih balik buku lah. Itu tetap. So, itu kerugian. Ya, satu kerugian bagi harta kerajaan lah. Ya. Apa tindakan kita kalau kita nak kasih balik? Kita coba kontak dorang kalau handphone dorang masih Hidup. ya Boleh masih available, diakses lah, masih okay. boleh diakses. Kalau tidak boleh, kita kasih tampal notis di library itu, Okay. di entrance library. Okey. Jadi kalau masih juga tidak dapat, kita akan buat report polis untuk Oh, begitu. tujuan hapus kira. Oh begitu. Oh. Jadi dorang kalau dorang Dan peminjam yang tidak kembalikan buku itu kena blacklist denda. lah. Oh blacklist. Oh, blacklist. Dah kena denda lah, bayar 1,000 Kalau kah? orang datang pergi pinjam buku next time, kita cek di record. Ada? Kalau orang ada buku yang tidak dikembalikan, kita minta orang bayar buku yang tidak kena kasih balik itulah. Oh itu sajalah. Kira okey lah kan. Jadi bolehlah saya balik pergi library ni kan. Dan actually kami Perpustakaan Negeri Sabah ni cukup bagus lah. Sebab kami adakan bulan pengampunan setiap bulan Ogos. Oh wow. Ya, saya tahu. Ya. Okey. Jadi kalau buku yang sudah lama-lama itu tidak dikasih balik, Free mereka kasih boleh kasih balik. balik dengan Percuma. Iya, tidak Oh. di apa-apa denda. Kalau gitu saya balik pergi bulan Ogos lah nanti saya balik. Tapi ini kamu mungkin dah tahu, so bulan Ogos tu boleh pergi perpustakaan negeri. Dia kena pergi perpustakaan negeri yang tempat dia pinjam ataupun di mana-mana Di perpustakaan? mana-mana saja. Oh, Mana-mana amazing. saja. Di mana-mana perpustakaan di Mana seluruh sih? Sabah. Mana kita tahu ni? Okay, contohnya lah, Ya. saya tanya, kalau macam saya pinjam di Wofford, and then saya bawa buku tu, bla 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 bla, sudah berapa dekad? Ketara dia. Ada nak kasih balik buku ni. Betul. Saya buat pengakuan lah, saya lupa kasih balik buku lah kan, salah satu. So kalau saya kasih balik di contohnya lah Tanjung Aru, Boleh? boleh ya? Tidak masalah. Okay, saya tunggu bulan 8 ni. Look, it was an architecture book, right? Kami buat rumah masa tu, dan buku tu sangat bagus. Sampai kami buat rumah, lepas tu lupa sudah. Kau sudah buat rumah, kau sudah tinggal, kau sudah jual tu rumah. Sekarang kau sudah dapat bakti dari tu buku, kau nak kasih balik. My God. Tapi Ya. buku tu masih cantik. Okay. Bulan Ogos kau pergi ya. Kasih balik ke bulan Ogos ha. So untuk kamu semua juga, kamu boleh datang pada bulan Ogos di perpustakaan negeri mana-mana saja untuk kembalikan. So dorang tiada bayaran. Selepas daripada 31 hari bulan Ogos ada bayaran. Bayaran dia tu adalah buku harga tu buku lah. Kalau buku harga dia RM30, bayar RM30. Begitulah. Tidak lah interest kan berapa tahun Dan pastikan tu buku yang sama lah. Tiba-tiba kau cover pakai magazine, kau ganti, kau lekat, itu tak boleh lah kan. Ya betul. Oh, Tuan George, macam susah handle perpustakaan ni. Ya. Macam hard kan. I mean dari bidang-bidang dia. Belum lagi sentuh pasal program-program dia orang lagi. Yes. Ini saya intrik ni. Okay. Kalau ada program-program yang kamu laksanakan, bagaimana kamu laksanakan? Contohnya, adakah melibatkan permintaan orang ramai ataupun data analisis kamu, keminatan orang ramai atau macam mana tuan? Ya, kami ada bahagian gerakan membaca. Okey. Memang di head by seorang pegawai dan mereka akan buat dong punya analisis lah apa program-program yang dorang akan jalankan di satu-satu tempat tu. Dan pada tahun kami sudah memula tahun lepas kami buat aktiviti di luar bandar. Oh, okey. Itu di perpustakaan desa lah. Oh, apa program dia? Tahun lepas kami pernah mengadakan kami panggil memperkasa community. Okey. Jadi kami buat program di Pustakaan Perancangan Ranau, Pustakaan Ranau. Okey. Jadi kami collaborate dengan GKK di sana untuk panggil orang kampung dan kami organize macam aktiviti lah. Okey. Sukan rakyat, Oh, begitu. pertandingan karaoke, Okey. pertandingan bercerita, pertandingan mewarna bagi kanak-kanak. Jadi semua peringkat umur lah. Okey. Kalau yang kanak-kanak itu terlibat dengan mewarna. Kalau yang dewasa yang Yang ada sedap-sedap suara yang ikut karaoke. ibu bapa itu
kami bagi dong pertandingan karaoke. Wow, amazing. Wah. Dan So- sukan rakyat. Dan kami sediakan bahan-bahan untuk dimasak dan masak bersama-sama. Wow. Dan ramai yang membantu lah. So dan how- makan bersama selepas itu. bestnya. Ui, How's the outcome daripada tu program? sambutan dia begitu. Memang itu kita bukan terus dapat dia punya impact lah. Okay. Tapi salah satu cara untuk mendedahkan perpustakaan itu kepada ibu bapa Kepada penduduk setempat lah. penduduk setempat tu. I see. Sebab selalunya ibu bapa ini merasakan yang pustaka ini tidak relevan sama dorang kan. Oh, siapa Tapi- itu bapak begitu tu? Tapi bila dorang datang di pustakaan, bila dia nampak kemudahan-kemudahan yang ada di sana, dorang akan tercetus untuk berfikirlah banyak pula bahan di sini. Bagus ya galakan anak saya datang di amalkan. sini gitu. Oh, Ya, sebab kita tahu lah di kampung-kampung itu kan masalah pengangkutan betul. dan sebagainya lah. Ya. So So this Jadi- ini kira outreach program. Ya, outreach program. Okay, Perpustakaan Negeri Sabah lah. For awareness juga Awareness kan for juga. the locals. So talking about the awareness program dan sebagainya ni, saya zaman moden sekarang ini antara soalan yang agak penting lah yang saya rasa banyak orang tanya. Some of them yang macam we don't need books anymore. Everything is in chat GPT, AI and e-book and stuff. Everything is digitalized. Digitalized. Kan? How do you think yang you can advise ataupun what is your take about this tentang ini ni? ya, actually di library pun kami tidak ketinggalan dengan e-books nih. Okay. Kami mungkin ratusan koleksi e-books. Okay. Dan boleh jadi ahli secara percuma. Bila dia jadi ahli perpustakaan lah. Ya, dan dia boleh pinjam buku macam juga pinjam buku fizikal tu. Okay. Ada had masa pinjaman dia 2 minggu. Terus dia lupus, automatic lupus. Macam mana? Itu sebab dia bukan fizikal kan. Oh, ya. Kalau dia tidak sebalik automatic Ya. dia terbatal dia punya pinjaman. Okay. Oh, cannot access lah begitu kan? Iya, tidak boleh akses sudah. Oh, begitu. Selepas 2 minggu tu. Hmm. Jadi dia renew lagi balik supaya dia bisa sambung baca tu e-books tu. Oh, I see. How's the outcome? Ramai ke orang? Kalau kira ramai juga tapi tidak Seramai seramai yang- yang physical books. Okay. Oh, physical books masih lagi banyak orang. Iya, masih ramai. Oh, nice. Ya. Kalau cerita pasal data, I would like to know the data of ke pengunjung ataupun pembaca ni hadir ke perpustakaan. Do you have the data yang macam Ya, kita ada kumpul statistik untuk pengunjung, pinjaman, dan yang tidak mengembalikan buku lah. yang ambil ekon saja? ambil. Ya. Ambil akun sambil baca. Memang asal dia masuk di library itu kami count. Oh, begitu. So, sebagai pengunjung. What is, let's say, just say 10 years dulu dan 10 years dan sekarang, adakah macam mana capacity, macam apa perbezaan dia sekarang? Adakah berkurangan atau bertambah atau macam mana? Saingan dengan digital memang ada. Sejak yang saya sedar penurunan sedikit itu apabila handphone ini menjadi popular dan semua orang ada handphone. Okay. Itu saya sedar waktu saya masih bertugas di Papal tu. Okay. Oh. Ya. Sebelum handphone ini berluasa, gadget ini berluasa, memang ada tinggi lah. Tapi bila ada itu dia ada berkurang. menurun. Mungkin apa nih? Masa untuk dorang buang di handphone tu lah. Okay. Lebih banyak. Jadi lebih ya. banyak. Jadi tidak sudah pergi lagi. Ingatkan dorang pergi e-book di sini rupanya. Rupanya Wasting on. Waktu itu e-book belum famous. Okay. E-book ni famous time sebelum COVID itulah. Okay. Kan? Ya. Ya. Dan semasa COVID itu dia makin famous e-book ni. Sebab orang tidak boleh mobilize pergi mana-mana kan, di rumah saja. Betul. So, but I do realize kan, for myself lah kan, perubahan the physical library itself. Like, I was an avid library goer back then lah. Geek lah kira dia. Ya, Geek. kira geek lah kan. But I like the library. Bookworm lah. Yeah. So,
perbezaan dia saya rasa, in traditional sense dia banyak buku physical, but now when I come back to Beaufort punya library, which is the more modernized punya library sekarang ni, dia macam lebih banyak the traditional books memang masih ada, tapi dia lebih interactive is one, and dia support digitalization of books juga at the same time, and you are going to use your handphone in the library as well. Yeah, because ada QR code apa semua, which is for me kan macam yang library is still relevant these days. Oh, of course, I think dia integrate bah. Integration. So my question is, how has the government macam bantu dalam you guys in modernizing the library in your programs and all that? Are you talking about the local government atau the federal government? Local government, of course. Ya, pegawai-pegawai kami akan propose certain budget lah. According to apa yang popular. Kalau e-books makin popular, kami akan lebihkan, propose sama kerajaan, kami perlu budget untuk ini dan dikasih lebih begitu. So sambutan dari like the government pun very active in supporting dia lah kan. Dan kebetulan kami sekarang ni di bawah Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi. Dan kami punya menteri pun seorang yang sangat, dia sendiri seorang penulis. Datuk Muhammad Arifin Arif. Dia sangat arif lah dengan bidang dia. Dia sudah menulis lebih daripada 30 buku lah. Dan dia memang sangat support amazing tentang apa ni, buku ni, perkembangan buku ni lah, information. Dan dia yang sikap membaca ni lah. Wow, nice. Dia very supportive, 100% sangat supportive. Amazing. Kalau tuan ada dengar tengok ni podcast, shout out to you tuan. Datuk. We're gonna take a short break, Tuan George. Kita akan cerita tentang the how kita akan empower the readers to come back to library yang tidak ke library. Selepas ini, jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini. Sabah ini rumah kita, mari semua baca sangka. Kembali ke tempat kita jaga Sabah. Kita jaga Sabah ni, cara kita mau jaga Sabah, kita perlu ada knowledge lah. Yes. Dan kita kena ada satu depository knowledge yang betul-betul bagus lah. Which is Perpustakaan Negeri Sabah. Betul. Dan jati diri kita ni kita mau meningkatkan jati diri kita ni, rasa sayang kita kepada Sabah, kepada kita diri kita sendiri, dan bagaimana diri kita sendiri ni what we can do for Sabah is adalah mengumpul lebih banyak knowledge dan mengetahui asal-usul kita. Yes, which is membaca. Read more. Baca lah. Yes. Teknologi kini ni di masa kini agak it's ada pro and cons lah. Something we can banter lah, because ada kanak-kanak kini lebih kepada gadgets dan sebagainya, dan diorang sudah main game, diorang lebih kepada TikTok. Millennial seperti saya pun. Dan diorang lupa sebenarnya ada new things yang contohnya the e-books dan sebagainya untuk cari informasi itu. Dan banyak consumers, yang especially these youngsters, consume apa yang diorang minat, tapi diorang lupa yang sebenarnya diorang minat tu ada di library. Ada. Dan library kini terutamanya macam di city areas macam KK ni itself ada beberapa sini. Tanjung Aru ada satu, HQ ada satu, Penampang pun ada. So nearby sini pun ada banyak yang orang bilang sudah very interactive. Di sana bukan saja kau dah duduk membaca buku. There's a lot, there's a computer there, there's a wifi there, ada wifi betul tuan. Ada wifi. I can confirm. Kau pengguna juga lah. I love it. It's free. So ada wifi dan sistem peminjaman, sistem data dan sebagainya tu pun cukup bagus, mengikut pada peredaran zaman. Kita masih lagi bersama dengan Tuan George, pengarah Perpustakaan Negeri Sabah yang handle di Sabah semua punya perpustakaan di Sabah ini. The state, man. Dan di belakang Tuan George sebenarnya ada Puan Antonia juga sebenarnya, one of the person yang handling juga. Yes, behind the scene. Dan saya ingin bertanya dari perspektif bukan juga bilang readers lah, in general lah. What do you think yang we can do to have back this reading
physical culture ataupun reading culture lah. So kebanyakan kita ni consume these shorts and snippets dan sebagainya. What do you think the best program ataupun apa yang kita boleh lakukan ni untuk meningkatkan semula sifat suka membaca, the reading culture? Ataupun yang sudah dilakukan. Ya, atau mungkin yang sedang dilakukan. Sebenarnya yang peminat membaca ini, pembaca tegar ni memang masih ramai. Okey. Dan kita boleh nampak itu banyak orang bertanya saya bila dong tahu saya kerja di library, dong akan tanya, masih relevan ke library? Semua Okay. orang baca pakai apa gadget, dia bilang. Saya bilang, kamu yang tidak pernah datang library. ya. Jadi kamu tidak Tahu. nampak. Nah, kotoh. Dan kalau saya ini sudah lebih kurang 50 lebih, separuh daripada hidup saya di library lah. Betul-betul. Dan saya nampak dari budak tu dari kecil lagi sampai budak tu jadi belajar sampai habis universiti dan jadi engineer, jadi doktor. Masih lagi pergi library. Iya. Dan saya nampak macam mana perjalanan hidup seorang tu lah dengan perpustakaan. Wow. Dan orang yang berjaya ini selalunya yang rajin datang ke perpustakaan. Okey. Wow. Sebab saya hari-hari saya nampak kan di library. Ya. Dari kecil lagi dorang sampailah dorang graduate dan kerja. Amazing story. Tapi yang malas membaca ini pun memang ramai. Tapi datang. Jadi, Tidak datanglah ni maksudnya. ada yang datang kerana aktiviti-aktiviti yang lain lah. Okey. Kalau misalkan di Ibu Pejabat tempat kami ada Petro Science sana. Aha, So itu pun satu tarikan kepada orang awam untuk datang ke perpustakaan. Dan di bangunan perpustakaan itu sendiri kami mempunyai banyak fasiliti premis untuk disewakan. Macam dewan, Okey. macam bilik-bilik untuk mesyuarat dan sebagainya. Jadi apabila masyarakat setempat itu organize satu function, selalunya dong akan sewa kami punya premis lah. Dan itu secara tidak langsung orang awam akan datang ke perpustakaan dan kita tidak paksa orang baca atau tidak. Jadi orang akan nampak kemudahan di sana. Mustahil orang tidak akan teringat library itu banyak kemudahan Dan banyak jasa dia. banyak bahan-bahan bacaan dan sebagainya. Jadi mungkin satu hari nanti orang akan datang ke perpustakaan juga. Akan terbuka Dan hati juga lah. Kami setiap tahun menganjurkan Minggu Perpustakaan. Okey. Itu pada bulan Ogos ni. Dan banyak pengisian kami buat waktu itulah. Dan salah satunya yang sangat Ditunggu-tunggu. impact dia yang sangat besar. First time kami menganjurkan Night at the Library pada tahun 2023. Okey. 2 tahun yang lalu. Okay. Itu first time kami adakan Night at the Library. Semua perpustakaan ataupun perpustakaan tertentu. Kami buat di Ibu Pejabat lah. Okey. HQ saja Ya, lah. sebab di Ibu Pejabat banyak kaki tangan dan sebagainya untuk handle itu program. Dan banyak aktiviti yang dijalankan pada satu malam itu. Sangat mengejutkan. Saya tidak sangka pada waktu itu pengunjung sampai 4,000 lebih orang pada banyak satu malam tu. That's a Itu lot. dari the first time sudah 4,000 lebih. Iya. Wow. Saya pun terkejut. That is a lot. Kami banyak aktiviti kami buat lah. Tak boleh buat tiap-tiap bulan tu. Kami tidak sempat join. Mau join juga. We are going to. Yeah, we are Engage going them. to. Dia Awesome. melibatkan budget juga lah. Ya. Tidak juga boleh buat tiap bulan. Oh, betul. Setahun I sekali see. boleh. Apa Dan, aktiviti-aktiviti dia? Like what's the activity ya? Kami buat salah satu aktiviti yang sangat menarik waktu itu, yaitu book character competition. Okey. Jadi dan juga booth
sekolah itu pada waktu itu dia orang buat satu booth yang berdasarkan pada cerita buku tu. Oh, bestnya. ada Wah. setting Misalkan semua. macam Harry Potter punya book, Okay. dia orang akan buat yang Deko. hias dia punya deko tu. Ikut Harry Potter punya background. Iya. Wow. Dan semua dia punya Karakter. kru pun pakai Oh, karakter punya Hogwarts. kostum. semua Hogwarts lah. Wow. Wow. Ui, bestnya. Ya, dan bestnya. beberapa booth lah. Dan kami buat macam satu pertandingan waktu itu. Oh, Dan ada pemenang dia. Ada pemenang dia. Dan ada juga kostum daripada book karakter punya Ui, competition. best oh. Wow, dia macam expo sudah. It's quite nice. Ya betul, macam expo. Itulah sebabnya pada satu malam tu saja kami dapat 4,000 lebih pengunjung. Ui, macam mana mau handle tu 4,000 muat ke? Muat lah, for sure muat. Tapi how you handle the program? Dia macam Yeah. ada station-station. Ya, Oh. ada session. Ada banyak aktiviti. What else? Ada apa lagi ya? Ada movie time. Okay. Kami satu dewan tu kami convert dia jadi macam satu Movie cinema theatre. tapi Cinema. sit on the floor. Oh, best. Wah, nice. Dan surprisingly tempat itu penuh. Oh. Wow. Kita tahu sekarang kan semua banyak orang tengok daripada iPad itu movie kan, tapi kami buat waktu itu kan penuh juga. Oh, bestnya. So dia macam mana? Dia Jadi- free, everybody can come. Free, semua free. Kenapa saya dah tahu dulu jam 3? And then second time pada last year 2024 pengunjung dia meningkat lagi 8,000 lebih orang. Oh, wow. HQ, still HQ lah. Ada HQ. Oh, amazing man. Management wise, how do you guys handle? So itulah Gila. kami plan Wow. awal-awal lah. Oh. Kami organize kami komiti-komiti tertentu untuk handle setiap aktiviti itu. So ini melibatkan sekolah-sekolah, panggil sekolah-sekolah juga. Ya kami open to school, Okay. public. So any school can enter, begitu Yeah. nggak? Okay, kalau book kereta kan, kau jadi apa kau? Macam last year itu, Ha. last year Jabatan Cetak participate itu book Okay. character. Okay. Oh. Diorang jadi apa? Dong satu tim dia ambil itu karakter daripada itu Avatar. Star Snow White. Wars. Snow White. Snow White. Wow. Wow. Jadi semua karakter itu dong pakai setiap orang tu pakai Amazing. dia punya kostum masing-masing lah. Wow, nice. Kalau tak kita jadi avatar biru. So dorang yang menang waktu itu. Oh, Dan- syoknya. Pada tahun ini August is coming. So kami organize ini night at the library 2 tempat. Satu di HQ, satu di Tawau. Yeah, Wow. let's go. Let's Ini go. kami mau Let's tengok go. macam mana sambutan Sambutan di sana pula. Sambutan di sana untuk Oh. night at the library inilah. Tahun depan 3, tahun depan lagi 5, tahun depan semua. Oh, Kota Merudu. masa tu ada sudah. Oh. Satu ada sudah Kota Merudu kan, ada Itulah. bangunan baru. Dia Tapi- night at the library ni dia just one night Ya, sajalah. just one night. Dia macam night in the museum lah. Ya, macam library open day lah begitu. Tapi library night open night. Open night. So macam mana tu? Jadi siapa mau handle? Tiada hilang buku kah? Tu perpustakaan open lah kan for everybody. Kami libatkan semua security, kami hire Extra juga. untuk yang di luar kami hire tu rela. Okay. So cukup adalah preparation lah. So ini Semua- Tuan Jo minta daripada persetujuan daripada kerajaan negeri juga. Itu memang dalam Okay. budget tahunan juga. Oh, I see. Jadi kami sudah rancangan. Berapa budget dia? Nah, maksud saya maksud saya adakah dia mencukupi itu budget? Okey. Memang mencukupi. Tapi kalau sudah 8,000 ni tahun 12,000 tu orang datang. Wih. Mau cukup tak cukup tu? Kami ada ekstra juga itu. Ada. Oh, ya, ada extra. Minta CM lah. Minta satu. Minta CM lah. Kasihlah. Sounds so interesting. yeah. Very nice. Actually perpustakaan negara pun orang ada bantuan keuangan juga untuk Okey, kami. amazing. Federal punya apalah BKKP, bantuan keuangan kerajaan persekutuan. Okey. Wah. So tapi dari segi Sabah pula itself,
kerajaan negeri dia support lah. I mean, selain daripada just bantuan budget tu, adakah dorang contoh untuk mewar-warkannya kah dan sebagainya? Ya, memang. Wow, amazing. Wow. So Dan dengan media sosial pun kami boleh kasih viral dia. Saya rasa waktu 2023 itu daripada viral media sosial itulah. Kenapa begitu ramai orang datang? Oh, terus orang datang 2024 tu orang lagi ramai. Ya. Yeah. Amazing. Nanti kita punya kerja tu kita kasih viral kan. Saya ni, I think it's because juga kan, it's after COVID and everyone wants to come out dan want to experience things in life juga. And also it's something different, man. Yeah. Something different for the library. Library selalu hidup sebelah pagi saja kan. So ni sebelah malam, right? Yeah. How long dari pukul berapa ke jam berapa? Dari jam 6 sampai jam 12 malam. Nah, best tu. Nice. If I were gonna join that, apa karakter saya mau pakai? Saya rasa saya mau bagi. Kau beast lah. Beauty and the Beast, kau beast lah. Ya. Oh, beauty lah. Pakai ini. Kau pakai skirt. What a comeback. Kami panggil juga apa waktu itu? Stargazing tu, what they call? Oh, mau tengok. Kan waktu malam. So panggil itu jabatan apa ni? Meteorologi. Astrologi. Ya, wow. Mau tengok stars begitu? Iya. Oh. Wow, bestnya. Wow, bestnya. Siok macam di Amerika saya rasa. Kalau gitu kan? Dia okay, let me tell you my experience lah kan. I was an overseas student dan library di sana in comparison with the university library sana lah. The state library sana begitu juga. More like dia setiap bulan ada tema-tema dia sendiri dan ada begitu punya program vibe. Okay, vibe. Program dia begitu punya vibe, ada festival dia. Sebelum ni lah, I've never seen perpustakaan negeri buat begini. Yeah, this is like really good. This is like that vibe yang saya feel dari sana. Yeah. Yeah, which is nice. But Sangat best. That's one of the program, and we are intrigued to orang bilang wait for that actually. Yeah. I want to talk about sedikit kembali ke ni lah, the Sabahan punya culture of reading ni balik. Selain daripada upcoming the night at the library tu, what do you think? What else do you think you want to do? You want to implement antara program-program mungkin you want to implement dalam plan yang the kerajaan negeri ni boleh bantu lagi. Macam yang saya sebut tadi itu outreach lah. Okay. Sebab banyak aktiviti kita buat di bandar-bandar ya kan, di pustakaan yang di city, di bandar, di Pekan Besar. Ni kami juga dalam masa yang sama pergi ke kampung-kampung lah. Macam yang kami sudah pernah buat di perpustakaan Desa Perancangan Ranau dan awal tahun ni kami buat di perpustakaan Desa Tungku Ladatu. Wow, okay. Dan pada hujung bulan ni kami akan masuk ke Long Pasir. Wow. Kami ada pustakaan desa di sana juga. Ada ha? Jadi kami akan organize satu aktiviti dengan orang-orang kampung lah. Amazing. Dan so this thing need funding ni. Kan? Ya. Perlu funding kan? saya punya aim sebenarnya situ. Sebab do you think ada lagi penambahbaikan yang boleh kita buat kah? Kita punya visi ni sebenarnya kita jaga Sabah ni how to empower the Sabahan dengan bantuan kerajaan juga, kerajaan negeri Sabah begitu kan. So we would like to know, you think what do you want to ask? Adakah sudah kita stagnant, kita sudah reach the level of yang kita sudah buat semuanya ataupun ada lagi in the plan? Memang kita dalam proses. Okay. Ya. Banyak lah. Kalau kita bandingkan pustakaan kita dengan pustakaan di negara yang maju, tidak jauh lah. Pergi Taiwan saja. Tengok dia punya pustakaan di sana sangat canggih, sangat amazing, high class. Equipment dia semua pun sangat modern lah. Modern. Dan yang betul-betul drive to the kita punya penggunaan tu bah. Mungkin dorang tu boleh cipta dorang punya alat sendiri kan, itu sebab dorang senang saya dapat itu alat. Yeah, it's Taiwan. Tapi kalau kita kena beli dari dorang, jadi cost dia pun sudah meningkat. Itulah kita sebabnya kenapa kita punya equipment di sini ni limited.
I see. So masih Ya. ada banyak penambahbaikan Memang- yang boleh kita tambah baik lah. Ya. Amazing. Quick question. Ada self checkout kah? Sorry. Yang macam sendiri urus peminjaman sendiri. Oh iya itu the process. In the process. Itu mobile apps, kami panggil mobile apps. Ya. Can't ya. wait for that. Ya. Bestnya. Ya biasanya sendiri ini kasih balik pun Ya. sendiri kan. Ya. Balik pergi alley dia dah gambar sama Betul. balik kan macam international Ya. punya lah. Ya. Ya. I mean, we should have that. Wow, amazing. Ya. Kasih interaktif ah. Design dia. Kad tu masih biru kan? Kad dia kami sekarang ni kami guna iconic building Tanjung Aru Okay. untuk gambar di kad itu. Wow. Amazing. Cantiknya dulu pakai Ya. cardboard. Itulah. Yalah, begitulah bah bagi kau ni. Kau komplain ke apa itu? Tidaklah. That is one of the best data punya dulu lah. Saya bangga. Saya bangga dengan library kita. Ya betul. That's why. Okay, we are at the end of the session, Tuan George. Harapan Tuan George kepada upcoming readers ataupun menambah minat semula ke pembaca-pembaca ini untuk datang ke library, what would you apa harapan Tuan? Harapan saya rasa sama juga dengan sebab perpustakaan ini adalah kemudahan awam, sama juga dengan kemudahan kita yang lain, infrastruktur yang lain macam jalan raya kah, public transport kah dan sebagainya. Library pun sama juga. Jadi memang untuk kita punya standard library ini ke tahap yang lebih canggih, dia perlukan budget yang besar. Jadi kita harap masa akan datang kerajaan akan dapat mempunyai budget yang lebih lah untuk diagihkan kepada jabatan seperti kami ini. Salah satu jabatan kerajaan nih, perpustakaan. So sebenarnya infrastructure ini dikira infrastructure of the mind, of the knowledge kan. Dia sama penting. Actually sama penting. Yang membentuk arkitek buat jalan tu yang belajar di library kan. Betul. Yang bentuk tu bangunan menjadikan seorang jadi guru tu adalah ada buku-buku di library, right? Itulah yang tidak kasih balik tu. Salah satu juga. Kau lah tu. Bulan Ogos boleh pergi ya, bulan Ogos. Okay, Will. Okay. Is there anything else you want to say? Tuan George. Saya harap kita punya public lebih soft awareness. Bila pinjam buku tu kasih balik lah. Sebab ikut rekod kami memang banyak buku yang tidak dikembalikan dan sangat merugikan kepada harta kerajaan. Betul. Dan sebenarnya itu bukan harta kerajaan saja, harta masyarakat. Betul. Sebab buku itu akan digunakan oleh orang lain. Anak-anak dia mungkin. Anak dia, cucu-cucu dia akan gunakan tu buku. Kalau buku itu tidak balik, terpaksa kita keluar lagi budget yang baru untuk beli itu. Sedangkan sekarang pun budget memang tidak cukup untuk kita punya library supaya dia lebih canggih dan dia punya availability itu sampai ke kampung-kampung. Sebab banyak lagi kampung yang tidak ada perpustakaan sebenarnya. Kota Merdu pun banyak. Banyak interior kita yang susah mau keluar. Accessibility dia kurang. Iya. So dengarlah ya kerajaan yang di Sabah, bantuan ataupun tambahan budget nanti. Saya rasa ini satu investment yang sangat-sangat bagus sebenarnya. Ini long term investment Ya, lah so orang dia bilang. membentuk modal insan yang lebih knowledgeable untuk yang akan membantu Sabah menjadi lebih baik. Yeah, Betul. Right. betul. Very true. Thank you so much for your time, Tuan George. Okay. Thank you. Bila Thank you sudah juga. dapat BSK kah belum? Belum. Belum. Kasih dapat BSK ni. Puan Antonia sekali kasih dapat BSK. Yes. Sebab orang-orang ni yang tidak didendang lagu diorang ni sebenarnya. Yeah, these are the people behind the scene. Diorang yang create the modal insan di Sabah ni, they should, really acknowledge them. For me lah. Yeah. Me too. I believe so. Tanpa buku, siapa lah kita kan? Ya, itulah kamu. Ya. Membacalah.
Baca lah kamu. Untuk knowledge kamu, pergilah library. Library is free. Go. Yeah. Free pun nama. Apa yang kamu akan pergi subscribe yang dah patut di TikTok. Ay, kenapa kau tahu? Kau kah? No. So, guys, do we have still our bucket hat? Okay. Ya. So kita mau promote juga bucket hat kita ni. Thank you so much, Tuan Josh. Thank you. Thank you pun Antonia sebab pada There you go. Wow, look at that. Good catch. Good catch. Yeah. So ini adalah bucket hat daripada Kita Jaga Sabah ini. Yeah, man. Yang mana kita juga promosi secara percuma untuk kamu. Kalau kamu komen di bawah apa saja komen kamu, producer akan pilih. Yes. Dan kami ada pilih dan kami ada reach out. Ada kamu belum kamu belum respon, yang kami sebenarnya mau bagi kamu percuma, kamu sudah terpilih pun. So untuk kamu menang ni sangat bergaya, sangat quality sangat tinggi, Sangat cool. Bolehlah komen apa saja di mana-mana posting kami. Alright. Dan ini kita hadiahkan kepada the one and only, the pengarah perpustakaan yang sangat susah menghandle ni bahagian-bahagian perpustakaan di negeri Sabah ini, Tuan George. Here goes. Thank you. Yeah. Boleh pakai pergi gym tu. Tinggalkan komentar-komentar kamu di bawah. Saya terus. Alright. Baik, kita akan baca city kita sekarang ini. Yes. Dan this is the time like, saya rasa kita tinggikan jati diri kita agar bukan saja dari segala bidang, bukan saja dari segi rugby ataupun dari mana-mana influencer ataupun content creating yang kita sudah touch base, sejarah dan sebagainya. Kali ini pula dari segi buku adalah dengan menambah ilmu anda bersama-sama dengan kami dan bersama-sama dengan perpustakaan di negeri Sabah. Yes, sir. Kita Jaga Sabah adalah satu gerakan ataupun movement yang menyatu padukan rakyat Sabah, tidak kira usia, agama serta bangsa. KJS Podcast memberi fokus kepada knowledge-based lifestyle dengan penerapan informasi strategik secara santai terhadap rasa cinta kepada Sabah, negeri kesayangan semua. Ayo kenali kami di semua social media kami dan juga boleh tengok episod-episod kami tentang Kita Jaga Sabah. Saya Ricardo. Saya Kenny. Saya George Ye. Kami dari Kinabalu Podcast. Dari sini Kita Jaga Sabah. Kita jumpa di episod yang seterusnya. Kita Jaga Sabah. Kita tak jaga Sabah, kita makin